Ауаҩы иус арманшәаларазы аԥсҭазаара ахаҭа есыҽны аҿыцрақәа иднагалоит. Аус зуа ауалафахәы зауа уаанӡа аԥара рнапаҿы ирырҭозҭгьы, иахьа уи асистема ԥсахуп. Маҷ-маҷ акәзаргьы, уи акартақәа рахь ииаргеит. Насгьы акы аухәарц ануҭаху, акартала ахә ахушәаауеит. Уи зхы иазырхәаз иреиуоуп амобилтә еимадара А-Мобаил ахаҭарнакцәа. Кама Длеиԥҳа ланҵамҭа ҳаицахәаԥшып. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. Акреативтә ӡыргарақәа, еиуеиԥшым аицлабрақәа, ахәылԥазқәа ҳадызгало амобилтә еимадара А-Мобаил ауп. Амобилтә еимадара амаҵзураҟны аус зуа рхыԥхьаӡара наӡоит 200-ҩык рҟынӡа. Урҭ рнапы иҵыҵуа аусқәа еиуеиԥшым. Ирышьҭоуп аидеиа ҿыцқәа, абонентцәа адрыԥхьалаларц. Ҳара мышктәи русушьа шымҩаԥысуа ҳацклаԥшуеит. I broke free, cast away, won't find me. Арҭ аофис хада аусзуҩцәа роуп. Араҟа зегьы рус зыдҳәалоу абӷьыцқәа, аинтернет, аҭел аимадара, абонентцәа аус рыдулара ауп. 'Cause you're never gonna find me now, gonna find me now. Адицеи Салимахи рус егьырҭ рҩызцәа реиԥш шьыжьла иалагоит, аха дара аус ахьыруа ацентр ақалақь аҿоуп иахьыҟоу. Мышкы зҵаарак иашьҭаланы имаауа уаҩ дҟамлацт, рҳәоит дара. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, убри аҟынтә иара иақәшәо атехнологиақәа адгалатәуп. Амобилтә еимадара А-Мобаил акартатә система аԥрахь зегь раԥхьагьы ииасыз ируакуп. Дара изларҳәо ала, ари иманшәалоу усуп. Компания А-Мобаил, как одна из передовых компаний в сфере высоких технологий в Республике Абхазия, поддерживает подобные инициативы. Мы считаем, что это один из самых главных технологических проектов в Республике Абхазия, и нужно, чтобы этот проект развивался. Уажәы ҳара ҳуааԥсырагьы рзиманшәалоуп, избанзар аԥара бжаҩык ирызҭоуп ркарточкаҿы, руалафахәы уахь, нас инырымхыр рҭахызарц азы иаҳа ирзыманшәалоуп ркарточкаҿы ианыҟоу. Аҿыцрақәа рахь аиасра, мамзаргьы шьаҿак ԥхьаҟа аҟаҵара зцәыуадаҩу ауаа рацәоуп. Амобилтә еимадара А-Мобаил аколлектив шдуугьы, зегьы еицҿакны ирҳәо акы заҵәык ауп: акарта аԥра ахархәара даара иманшәалоуп. Безусловно, это достаточно сложно и затратно, но для нашей республики как в технологическом плане, в финансовом плане, так и в имиджевом плане обязательно нужно развивать эту платежную Иазгәаҭатәуп иара убас акарта аԥра ахьрыдыркыло адәқьанқәа, асасааирҭақәа есааира рхыԥхьаӡара ишазҳауа. Иаҳҳәап, Country Chicken, Бариста, Гәдоу Плаза, Аҟәа Маркет, адәқьан Волна. Иазгәасҭар сҭахуп, абри акарточкала А-Мобаил амаҵура ахәашәара рылшоит ауаа карточка змоу. Ада еснагь дахьцо илыцуп лкарта. Уажәы аусураҿы иҭацәу минуҭк ԥшааны, акаҳуа иадылкылаша хаамыха акы аахәарц дцоит. I dance around this empty house, tear us down, throw you out, screaming down the halls, spinning. Араҟа лара илгаз ахә злалшәо аԥра акарта алоуп. Your taunting smirk behind the glass. This museum full of ash. Once a tickle, now a rash. Как держатели карт национальной платежной системы Апра, так и держатели других платежных систем международных могут обслуживаться в наших офисах безналичным путём с предъявлением карты. Амобилтә еимадара аусзуҩцәа аидеиа ҿыцқәа рымоуп, аха макьана иӡырыргом. Ус анакәха, урҭ ирхәыцыз алҵшәа иаарласны аефир аҿы ижәбоит. I broke free, cast away, won't find me. And now you're never gonna break me down, gonna break me down. This is all I can take. Кама Длеиԥҳа, Џьамбул Чхателиа, Шьыжьбзиа, Аԥсны. Find me now, gonna find me now.